Parokaramu vakarautaki mai na Regional Pacific Islander Task Force ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Kevaka sa sivi toka na 4 ena 15 na miniti, me vaka au a vakaraitaka tiko yani na noda iwase ni gauna ka veitokoni tiko kina na Regional Pacific Islander Task Force ena Radio Bula Duavata, dou rogoci tiko ena veiyakavi ni Moniti kei na Vakaraubuka. Nikua au via wasea tiko ga yani na itukutuku me baleta na health fair. Health fair qo e vakatokai tiko na Fijian Ministry Health Fair, ka na vakayacori tiko ena ka-17 ni siga. Vei kemudou ena, rawa niu kaya California, California taucoko. Veisureti raraba tiko yani na Regional Pacific Islander Task Force, vaka tale ga kina na Radio Bula Duavata kei na tolu na isoqosoqo lotu ka ratou sa mai duavata tiko, ka sa mai tauyavutaki tiko kina e dua na isoqosoqo. Nuitaki ni rawa ni na levu tale na isoqosoqo lotu mera na sema mai kina. Qo e dua ga na kena sagai tiko ga me na rawa ni vakayacori tiko, vakayacori wasoma na veivakararamataki tiko me baleta na veika eso, me baleta na noda bula. Vakatokai tiko ya na Health Ministry, na Fijian Health Ministry Fair, ka na vakayacori tiko ena Vakarauwai na ika-17 ni siga ni vula o June. Vakarauwai na ika-17 ni siga ni vula o June, ena tekivu tiko ena 11 na kaloko ena mataka ki na 3 na kaloko ena yakavi. Veisureti raraba na turaga, marama, vei kemuni tale ga na, ira tale ga na lalai, meda na laki sota yani kina vakalevulevu. Ena tekivu tiko na 11 na kaloko ena mataka ki na 3 na kaloko ena yakavi, ena vakayacori tiko ena Petaluma Recreation Center, oya ena 320 North McDowell Boulevard. Au kila ni so vei kemuni o ni sa na kila tiko na vanua oqo. 320 North McDowell Boulevard, Petaluma. Ena vakayacori tiko na health fair oqo, ka ra na tiko yani kina na vakailesilesi mai na veitabani, mai na tabana eso, ka ra qarava tiko na veitabana kece sara mai na tabana ni bula, me vaka na kena rawa ni lai tauri tiko na tubu ni dra, na suka, vaka tale ga kina na nomuni rawa ni sa laki tekivu vakalewe fomu, mo ni lai laurai vakavuniwai. Tiko na insurance e sega, ni gole ga yani, sa rawa ni na laki tekivutaki sara tiko ga i kea na nomuni lai laurai vakavuniwai. Vakabibi tiko oqo vei kemudou na tiko mai na Marin County, na Sonoma County, lewe levu sara era tiko kina sa rawa ni da kaya sa ra itabaqase tiko, sega tiko beka ni o ni se kila na vanua mo ni na laki laurai kina vakavuniwai. Qo e dua na gauna vinaka ni meda mai sota, ka rawa ni sa na mai tekivutaki tiko kina na nomuni laki laurai vakavuniwai. Sa qai tiko so tale na tabana ka sa qai veitalanoataki tiko qo mera na gole tale ga yani na vakailesilesi mera matataka yani na veitabana oqo, me vaka tiko na cancer, veimataqali cancer, vakabibi tiko na cancer ni sucu, kei na cancer ni wawa se na colon cancer. Me vaka ni qo na mataqali cancer e laurai ni sa totolo sara tiko na kena tete vei keda na gole mai na wasa Pasifika, vaka tale ga kina vei ira mai na matanitu vaka Esia, vei ira na yago loaloa e ke, na kai Merika loaloa. Qo na mate ka laurai ni levu tiko na iwiliwili, levu na keda iwiliwili e tauvi keda tiko na mate oqo, na veimate, na mataqali cancer oqo. Vaka tale ga kina na hepatitis B, dua na mate oqo eda sega soti ni da dau kila tu, sega tale ga ni da dau veitalanoataka tu. Na hepatitis B, hepatitis B qo kevaka e sega ni da lai laurai kina, sega ni da kila ni tauvi keda tiko. Na ka e vakadomobula kina na hepatitis B, baleta ni sega na kena ivakatakilakila. No symptoms, me da kila kina ni tauvi iko tiko na hepatitis B. Na lakolako tiko ga kevaka o sega ni o na laurai vakavuniwai, sega ni o na gunuva na kena vuanikau, e rawa ni na laki vakaleqa na, se rawa ni na laki tauvi keda na liver cancer. Koya na veika e dodonu meda na qaqarauni tu kina se bibi kina meda na gole yani ena Siga Vakarauwai oqo, e vakarautaki vakatabakidua sara ga oqo, era gole yani vakatabakidua na vakailesilesi mai na tabana ni bula oqo, me baleti keda sara ga na iTaukei. Sega tale ni dua na kawatamata era na tiko ena siga oya, o kedatou sara ga na iTaukei. Koya vakatokai tiko kina na Fijian Health Fair, Health Ministry Fair. Meu tokaruataka tale, na Fijian Health Ministry Fair. Ia, na ka e totoka kina kau sureti kemuni mo ni na gole yani kina vakalevulevu ni vakayacori tale tu ga kina na cakacaka ni liga. Eratou na vakaraitaka tale tu ga kina na nodratou cakacaka ni liga na isoqosoqo ni marama mai na Petaluma Wesleyan. Na soqosoqo ni marama mai na Petaluma Wesleyan, ka na volitaki tale tu ga kina na kakana, na barbecue, kei na veika tale eso eratou sa na vakarautaka tu yani meda na laki vakaivotavota kina, ka vaka tale ga kina na veika e rawa ni eratou na laki volitaka, ka rawa ni da na laki vakaitavi tale tu ga kina. Ia ena vakayacori tiko ena ika17 ni siga ni vula o June, na qai biu tiko yani na kena tikidua, na qai vakau yani na veisoqosoqo ni na veimatalotu kece sara ka tiko voli ena Sonoma, vaka tale ga kina na Marin County. Ia, vei kemudou na isoqosoqo mai Montgomery, soqosoqo lotu mai Montgomery, vaka tale ga kina San Rafael, Petaluma, na Assemblies of God, kei kemudou na CMF, dou tiko tale ga mai Santa Rosa, veisureti raraba tiko. E sega ni dua na, e sega ni da vakuai kina, se me da kaya na kemudou na soqosoqo lotu oqo e dou vakuai kina. Sega, oqo me baleti keda kece na iTaukei, na kawa iTaukei, na kai Viti ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo Amerika, baleta ni sa levu era sa gole tiko mai, ka sega tiko ni da kila na vanua me da lako, me da lai laurai kina vakavuniwai. Levu era dau qiri mai, era dau taroga mai, Una, e dua beka na insurance, na health insurance e tiko, rawa ni keitou laurai kina vakavuniwai. Qo na vanua gona qo au sureti kemuni mo ni gole yani kina, baleta ni ratou na tiko tale ga kina na vakailesilesi sa qai tiko me, eratou na tiko yani kina na vakailesilesi mai na Jewish community. Au kila ni au sa dau solia tiko yani na Jewish community na contact mo ni lako kina, kevaka o ni se bera ni gole kina, qo na gauna vinaka mo ni na gole yani kina, laki tekivutaki na veitalanoa me rawa ni o ni na lai laurai kina vakavuniwai. Na mate eso da sega tu ni da dau veitalanoataka, se na mate eso ka sa vakilai vakalevu vei kedatou na iTaukei, na mate ni suka, na tubu ni dra, na stroke, na mate ni uto, na cancer, na veimate kece sara oqo, koya e bibi kina me tou lako yani me rawa ni tou na laki vakararamataki tiko ena veika kece sara e tu, na mataqali veivuke tu, ka rawa ni tou na vakayagataka. Vakapepa se sega, gone se qase, yalewa se tagane, sa mani balavu vakacava na balavu ni gauna eda sa mai tiko kina Amerika, se qai vula dua, se sa yabaki dua, se sa yabaki 10. Qo e ganiti keda kece. Koya au veisureti raraba tiko yani kina kei ratou na Regional Pacific Islander Task Force, vaka tale ga kina na Radio Bula Duavata, kei ratou na isoqosoqo ka, soqosoqo lotu ka ratou sa mai duavata tiko ena kena sagai tiko meda vakararamataki, meda vukei na kawa iTaukei, kawa mai Viti, na kai Viti ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo Amerika. O ratou na soqosoqo lotu ya na Kenani Vou, vaka tale ga kina o ratou na Petaluma Wesleyan kei na Petaluma Fijian Ministry. O ratou na soqosoqo tolu oqo ka ratou sa mai veitokonitaka tiko na Regional Pacific Islander Task Force kei na Radio Bula Duavata ena kena mai tauyavutaki tiko na soqosoqo cokovata ka vakatokai tiko na Fijian Health Ministry. Koya veisureti raraba tiko na vakayacori tiko ena ika17 ni siga, Vakarauwai na ika17 ni siga ni vula o June. Koya au via kerei kemuni kina, save the date. Maroroya tiko ni vagalalataki kemuni tiko ena tiki ni siga oya, Vakarauwai na ika17 ni siga ni vula o June mai na 11 na kaloko ena mataka kei na 3 na kaloko ena yakavi. Ena vakayacori tiko ena 320, 320 North McDowell Boulevard, mai Petaluma. Levu sara na ka e vakarautaki tu kina, eda na vakaivotavota kece kina. Oya na veika eso eratou vakarautaka tiko na Regional Pacific Islander Task Force ena Radio Bula Duavata. Oqo na parokaramu vakarautaki mai na Regional Pacific Islander Task Force ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti